Gondasora wo je Parameswar Reang bung thoimo no tui ye gbangma ulta phalta kau pho no salai ye tong. Himba abo no chung kaham khe ye mchi ye nai ni thanng khe, poila ni ching yo paithaoh ya ha ni bo video no nai khe kaham khe no si nai. Keha keha news channel wo pho no sa ou, Parameswar Reang le bung keha dumsuh baihsuh onglai ye choungpherang himba electric short ong ye thoi mi sei. Bodei khe ye news channel rao pho no bung mchisouh ya sisouhmo kroi khe sa ye tong. Himba abo no bsa gboi bsa kauphi chung bo video ni ching yo clear khe no mchi lamai nai himba si ye lamai nai. Aro mi nrao kaham khe nai ye nai di, boro wo so so poila kma ong saphai, bro ni ching yo bo gothona ong, abo ni kau no tui ye so so poila wo bo naiha bung ni jero sa ye khnari ou. Abo ni skang wo chung khna ye nailai ra na, keha news channel ni deing yo kma khe sa tong. Bung no thik thik bo mi ya de ang no, ba electric short ong ye de thoi ha. Himba bo no chung nai ni thanng ha hing khe, doctor rao le electric short ongmo ni baoh ye de treatment ma khe, are ya khe ba bo ongmo ni baoh de brao ba nai ye ma tong. Abo no le nai ya mani se bodei khe news channel wo rimo le khaohha bai le bung gothe ya ong ye khuikhlai ye samo dei, akhe se klái nai hing ye ang ma uaingsouh ou. Tripura Cricket Association ni Gondachora Cricket thwngnokhla o Anondo Mela songchajakmani. O mela o kisaswk patimung no twiwi kaini bokhong ni sikla ni bising yak yak wnglaikha. Yagulo Poromeshwor Reang mungwi khoroksa rwngsrwngnai rok kubuni bokhong ni sikla rok dagari rohorma bai khitarjak twi wngwi mela o tongmani chwngpherang tar bai nangwi belai khe sak dukhu mankha. Yagulo hor bwtharnai birindia rok Gondachora sokhamnogo twlang thangkhe aroni barjao tongnai sok nainai GB sokhamnogo refer khlai rohorkha. Amswk jora tei kisa misa yago tongphano first soldi boro chwngpherang tar nangma bai Poromeshwor Reang sok naijak tongtwtwi no bini langma chokha. Nai di bodei khe se, chung le chini jati kma thanngmo, chini rangma kma ri hoih pho no kha sanaima si ya, bodei khe se salai tong ou. Akhe chung taoh bo no khna ye nai di, being le dailo serba chouh ni baoh se kah ye, muhtui bai kongtui bai khe ye sorkar no saing ye dabi tre ktor ktor khe ye la tongmai ou hing khe, chung le kma baoh ye jati kma thanng pho kha sani si ya ong ye tong. 2 মন, 2 বস্তা। এখন ধান আসলো 10 মন। এরপর তো ডাইল আসলো 5 কেজি, ডাইল আসলো 5 কেজি, মানে অনেক কিছু। আবার তো খাট আসলো দুইটা খাট, খালি নতুন আনছি আমরা কাম টাম কইরা। এরপর তো পাঙ্খা আসলো, অনেক কিছু জিনিস আসলো, আমার সব কিছু শেষ, শুকেছে মুকেছে সব। আমরা হে তিন মাইয়া লই আমরা কেমনে থাকুম? আমার ওখানে কুস্তা নাই, আমার টেকা পয়সাও নাই, আমার সব গেছে গা। চিনে তো? ওই তোমার লগে যে ফিতা খাইছে যে। ফার্স্টে তুমি কার লগে পাইতে হইছে? ওই বাঙালি লগে আমি সাইকেল চালাইতেছি। বাঙালি কি, সাইকেল চালাই আইতাছি। আইতাছি। আর এর সামনে গিয়ে দাঁড়া রইছে। হ্যাঁ। আমি কই, "এ সাইড দিতে হবে, এ সাইড দিই না।" আচ্ছা। পরে? এরপর আমি নাইমা দিছি দুইটা ফিটা। ও, তুমি দিয়া দিছো আগে? আমার সাইকেলের সামনে এ দাঁড়া রইছে। হ্যাঁ। এ সাইড দিই না। এরপরে তোমারে মারছে? সাইড দেয় না। এরপরে আমি দুইটা দিছি পিঠা। আচ্ছা। বাঙালি পুরারে। এরপরে আমরা দুইটা দিছি। এরপরে তোমারা দুইটা, কয়জন মারছে তোমারে? আসলো তিনজন। তিনজন? বাঙালিকে। কি কি নাম? নাম জানি না। একজন? নাম জানি না। আছে, দেখাম। এরপরে, মামু, এরপরে ওই যে খরখরম পুলা, ও, তোমার বীরেন্দ্র, এ দেখছে। এ আয়া মানা করছে? এ না করছে, আরে। ও, কই তোমরা এরে মারে কে? এ পাগল, এ মাথা দোষ। তোমরা পাগল লইবুনি, এই পাগলরে পিটে। এরপরে লাস্টে বলে, লাস্টে দিছে দুইটা পিটা। এরে? ও। ওই হেরাই মারছে আর কি। তোমারে যে মারছে, হেরাই মারছে মনে হয়, না কিতা? এরে ওই। হেরাই না? বীরেন্দ্র কইছে না নি, এ পাগল। তুমি পাগলরে পিটে কে? তোমরা পাগল হইবুনি, এ পাগলরে মারে। কইছে হেরা রাগ করিয়া গেছে আর কি। ইতালি। এলে গেদে হেরারে পিটা দিছে। এনে হেরা কিতা করে হেরা? তোমারে যে মারে, হেরা কিতা করে এখানে? এরা কমিটির লোক নি? কমিটির তারা ইয়ে লাগায়নি, ইতি লাগায় থাকেনি? হ্যাঁ? লাগায় না, এমনি ঘুরে। এমনি ঘুরে না? মদ খাইয়া আসলো কি এরা? মদ খাইয়া আসলো। তুমি নামও জানে না? আইসক্রিম বেচে কি বাঙালি পোলাপান? আইসক্রিম দোকান আছে এখানে? আইসক্রিম বেচে? ঘুরে ঘুরে বেচে না আইসক্রিম? দোকানে আইসক্রিম বানায়। ও সাইডকাত আইসক্রিম। ও। সাইডকাতে আইসক্রিম বানায়? সাইডকাত একটা আইসক্রিম আছে না নি? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওই আইসক্রিমের এই দোকানটা। আচ্ছা। এখানে থাকে। ওইখানে থাকে না? আচ্ছা। ওই তিনজন কি এখানে থাকে? এরা লগেই থাকে। আচ্ছা, আচ্ছা। দেখলে তো চিনবো তুমি, না? আছে এখনো। এখনো আছে। আমরা ওখানে ওই মালিকরে জিজ্ঞেস করলে তখন জানবো। এরপর তুমি হেরে মারছে, তুমি কি আয়া পড়ছে? তোমারে মানা করার পরে হেরে মারছে, তুমি এরপরে তুমি মানা করছে না কি লাগে? মাইরো না আবার কে? হেরেও মাইরো না কে? এ তখন জীবিত আছে। এ তো তগই না, তাহলে? এ তো তগই তো, তাহলে? Same no.